Тӑван ҫӗршыва тӑшман хӑратнӑ вӑхӑтра кӑна мар, яланах хӳтӗлеме хатӗр пулмалла. Ҫавна май республикӑра час-часах ҫар пӗлӗвӗн вӗренӗвӗсем иртеҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр пухусенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шурӑ чулсем лагерьте иртрӗ. Лагере Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Патӑрьел тӑрӑхӗсенчен тӑхӑрвун ытла ҫамрӑк килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте физкультура енӗпе вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та каччӑсем тӗрлӗ хӑнӑхтарӑва ҫӑмӑллӑнах турӗҫ. ГТО нормисене пурнӑҫларӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри техникумӗнче виҫҫӗмӗш курсра пӗлӳ илекен Владимир Тарасов автомат салатса пуҫтарма ӑста. Кунта эпир хамӑр группӑпа Сӗнтӗрвӑрринчен Шурҫул лагерьне военный сборне килтӗмӗр. Пирӗн астумалла пирӗн историне, мӗн пулса иртни, пирӗн ветерансене. Кун пирки хӑш пуш вӑхӑтра интересленетӗп. Кӗнекесем вулап. Лагерьти майсемпе вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров паллашрӗ. Вӑл пухӑннисемпе пӗрле нацизм ирсӗрлӗхне сивлекен фильма пӑхрӗ. Унччен ҫак темӑпа доклад турӗ. Фашистсем тӗрлӗ ҫӗршывра пуҫ ҫӗклеме пултарассине ӑнлантарчӗ. Инҫе кайма та кирлӗ мар, кӳршӗ патшалӑхра Украинӑра та влаҫа нацистсем ҫавӑрса илнӗ. Ҫавӑнпа та тӑшмана хирӗҫ тӑма хатӗр пулмалла, терӗ министр. Вӑл шкул программине те улӑштармалла тесе шутлать. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн хамӑрӑн историе, паттӑрсене манмалла мар. Каччӑсем сакӑр тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫларӗҫ. Уйрӑмах лазертаг тени килӗшрӗ вӗсене. Ҫавӑн пекех медицина пулӑшӑвӗ пама вӗренчӗҫ. Ҫамрӑксемпе пурӗ вунултӑ специалист ӗҫлерӗ. Вӗсен йышӗнче шкулта физкультурӑпа ОБЖ вӗренекенсем, ҫар ҫыннисем. Пӗрле пуҫтарса ачасене эпир туслӑх, юлташлӑх тата патриотизмла воспитание пама тӑрӑштаратпӑр, чтобы вӗсем пӗр хӑнӑхсӑр, халӗ хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, тӗнчере йывӑр вӑхӑт пырать, ун пеккине ан курччӑр, но ҫавӑнпах та вӗсем ҫак енпе вӑрҫӑна хамӑра пирӗн Раҫҫей халӑхне сыхлас енӗпе вӗсем хатӗр пулччӑр. Мӗн вӑл пӑшал, мӗн вӑл хамӑн вӑя пухасси, мӗн вӑл туслӑх, ҫавна вӗсем вӗренсе, ҫавӑнсем пӗлсе тӑччӑр. Тата манса ан кайччӑр, пирӗн туслӑх вӑл пин анне, пин атте, пин тӑван ҫӗршыв. Тӑван ҫӗршыв Чӑваш Ен, пин хамӑр Раҫҫей тата хамӑр район. Кун пек вӗренӳсем ҫывӑх вӑхӑтра тата пулӗҫ. Кашни сменӑра ик ҫӗртен сахал мар курсант. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.